4. Avec ses mandibules. Il saisit une épine. Mandibule signifie يعني معناها. Les yeux des insectes. هل هو نحى les épines بلي yeux بالعينين تاعو؟ Non. B. Les mâchoires des insectes. Les ailes des insectes. Qu'est-ce que ça veut dire mandibule. معناها les enfants, les yeux des insectes non. Les mâchoires des insectes. هذا هو الجواب الصحيح اللي هو B. Les mâchoires. Les mâchoires اللي هي la question pardon نديرها لكم هكذا. واش معناها les mâchoires؟ Les mâchoires هما الفكوك. ها هو السؤال ها هو الجواب تاعو هنا. Baluchon ça veut dire bagage. Scorpion. Les yeux هايك la réponse اللي درت لكم عليها راني كوشيتها هنا. 5. Esteban ouvrit les yeux. Que vit-il devant lui? Vit c'est le verbe voir. يعني واش شاف حداه كيحل عينيه واش شاف؟ ها؟ Alors, quand il rouvrit les yeux, il était devenu un petit garçon. À ses pieds. Alors, كي حل عينيه rouvrir عاود حل عينيه واش شاف؟ Il était devenu un petit garçon. ثم رجع لحالته الطبيعية. لقى روحو رجع كيما كان. ها هو الجواب. عليكم. الجواب هذا نتاع 5. هنكتبها لكم هنا 5 باش تشوفوها. شوفوا لا ريبونس. هذه الجواب الخامس. Pardon, 6. À ses pieds, l'herbe reverdissait. Reverdissait, qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que signifie? Qu'est-ce qu'elle signifie? وش معناها reverdissait? A. Redevenait jaune, تحولت إلى أصفر. B. redevenait grise, يعني تحولت إلى لون رمادي. ولا redevenait verte, تحولت إلى الأخضر. ولا redevenait noir. حنا في الكلمة هذه عندنا نلقاو كلمة vert. صح ولا لا؟ وي. reverdissait. نلقاو reverdissait. vert عندنا كلمة vert. ونلقاو هنايا vert. يعني أخضر. Oui. هاي جاية من c'est un mot de la même famille que vert. Alors reverdissait يعني elle redevient verte. تحولت إلى خضراء. D'accord? Oui. نلقاو الجواب في الكلمة بعدها reverdissait. مجرد أنه نقسموا نلقاو هنا c'est un mot de la même famille. reverdissait. هنا هذا c'est raconte cette première partie. نقراو الجزء الأول نتاع القصة ومن بعد نعاودو نحكيوه. راكونت نحكيوه بالكلمات الخاصة نتاعنا. Oui. Alors on passe à la 7e question. Question numéro 7. La voilà. Relis le début de l'histoire. Raconte cette première partie avec tes propres mots. Alors, on a la première partie. Il y a très longtemps, au Mexique, vivait une horrible sorcière appelée Cucaracha. Elle était maigre à faire peur et sèche comme un vieux parchemin. Alors, on a la première partie. Il était une fois, il y a bien longtemps, il y a très longtemps, un jour. Alors, واش راح نديرو؟ راح نكتبوها نبدلو لي فورمول تاعنا اللي هنا عندنا il y a bien longtemps ولا il y a très longtemps. راح ندير في بلاصتها il y a bien longtemps au Mexique vivait une horrible sorcière appelée Cucaracha. Alors ça y est, هذه هي la phrase, هذه هي la formule. Quand on passe à la deuxième, je complète à la fin de l'exercice, je complète, puis j'écris dans mon cahier. Presque c'est la même question. On a des mots à compléter. Il y a, la réponse il y a bien longtemps, il y a bien longtemps au Mexique,
هايكي او مكسيك، هاي او، هاي او. واش درت انا هاك كنت ندير لكم بالاحمر لي مو لي زدتهم. تسمى هاد لا كيسيون، هاد لا كيس لي دو كيسيون هادو اسون غوليي يعني مربوطين. واش درت انا وزت هنايا في اللي هذوك لي بوانتيي، درت بيان لونطون او كتبت مكسيك، فيفي هاي كاينه ديجا، اون اوريبل كتبت سورسيير، عطاونا ابولي هاي كاينه، وكتبت انا لو نون دو لا سورسيير اللي هو كوكا غاشا. كوكا غاشا ها هي كي هذه هي. صاي سي بيان، سي فيني. J'espère que vous avez bien assimilé et que vous avez bien compris. اخيرا ابنائي واولياء اللي راهم يتبعوا في هذا الفيديو، نتمنى اني افدتكم، ونتمنى اني وصلت المعلومه للابناء نتاعنا. واللي ما فهمش حاجه ولا عنده اي استفسار يقدر يخليه لي في الكومنتير، واللي عنده اي تعليق يقدر يخليه لي ثاني في الكومنتير. وما تنساوش ابنائي واخواني انكم ديروا لي لايك وديروا لي البارطاج والكومنتير بيان سور، ونحن هنا ان شاء الله نكملوا مع بعضنا هذا